إلي تقبل وتمام ومأمور إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا رسول الله أهل بيته الكرام والصحابة وقرابته والتابعين والتابعين أجمعين. ثم إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد الكريم البنجري، الشيخ محمد كاشف الأنوار بن هادي إسماعيل البنجري، الشيخ سيد محمد أمين بن أمين القطبي المكي، الشيخ محمد شرباني عبدان بامي البنجري، الشيخ محمد سلمان بن مولي البنجري، الشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل، الشيخ محمد زين بن عبد الغني صاحب سقنبل البنجري، وأصولهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويبارك لنا في أولادنا وذريتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم من فتن هذا الزمان. يا حفيظ يا حفيظ احفظنا وجميع الأهل والعيال من جميع الآفات والآهات والأذيات والبليات، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، واختم بالصالحات أعمالنا وطول أعمارنا في خير ولطف وعافية على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أما بعد، فهذه ورقة قليلة تحتوي على معاني الجزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعالم الصمداني التالي، ويرجع إليه الغالي الشيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وسميناها بغية المحبين. ونسأل الله الكريم المنان ونتوسل بنبيه سيد ولد عدنان أن يجعل نفعها دائم السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان، ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دار النعمة والامتنان. آمين يا رب العالمين. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali waliullah, sebagaimana disebutkan di dalam manaqib Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka, agar kita mendapatkan barakah dan amdad, dan hendaklah kita menjauhi dari berburuk sangka, karena mengakibatkan jauh dari mendapat barakah dan amdad dari mereka, sekalipun kita sudah berkhadam kepada mereka 100 tahun lamanya. Jadi tetap husnuzan lawan orang-orang soleh, ya kan lah. Apapun gawian sidin sekalipun menyalahi akan hukum syariat. Bermula berbaik sangka kepada Allah Ta'ala dan Rasul-Nya dan hamba-hamba-Nya yang soleh itu adalah wajib menurut ijma ulama. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khair, husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillah. Wa khaslatani laisa dunahuma syai'un minasy syarri, su'uz zanni billah wa su'uz zanni bi ibadillah." Artinya, dua perkara yang tiada ada di atasnya sesuatu yang lebih baik daripadanya, yaitu baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan dua perkara yang tiada di bawahnya sesuatu yang lebih jahat daripadanya, yaitu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Adapun kelebihan berbaik sangka itu adalah bersangatan banyak, sebagaimana berburuk sangka itu kerugiannya juga amatlah banyak. Maka cukuplah bagi kita semua bahwa berbaik sangka itu menyebabkan baik kesudahan atau husnul khatimah, dan jahat sangka itu menyebabkan jahat kesudahan atau su'ul khatimah. Dan telah diriwayatkan bahwa manakala dibaca manaqib orang-orang saleh dan para wali-wali, maka Allah menurunkan beberapa rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Maka kita mengharap kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan membaca manaqib ini Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan rahmatnya yang luas kepada kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Bermula nasabnya radhiyallahu anhu dari pihak ayahnya adalah yaitu Abdul Walid bin Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Itulah, jadi nasab sidin sampai kepada Datu Kalampayan. Dan bermula nasabnya radhiyallahu anhu itu dari pihak ibunya adalah Masliyah binti Sofiyah binti Muhammad binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid ibni Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tuanya itu pada datunya yang kelima, yaitu Al-Alim Allamah Mufti Muhammad Khalid. Kita ni maambil barakah ya lah. Kita ni kada keturunan, ya kan? Mudahan dapat barakah. Amin. Apabila kita menyebut-nyebut orang-orang yang baik, insya Allah dapat jua kebaikannya. Amin. Nah. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika di dalam kandungan ibunya. Jadi ini cerita riwayat daripada kisah perjalanan seorang wali, yaitu abah guru kita. Maka ibunya radhiyallahu anhu itu diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan. Di sidin melihat cahaya, yang cahaya itu seperti bulan purnama, menuju ke dalam pangkuannya kuitan guru kita namanya. Jarang orang bemimpi bulan ya kali. Karena bemimpi bulan itu termasuk di antara mimpi nang baik gitu. Mimpi bulan ya lah, artinya melihat bulan, apalagi bulannya tadi turun atau kita pingkuti bulannya, nah itu pacangan jadi orang hebat. Lain terang bulan, wadai ngarannya. Mulai bemimpi dia mengikuti bulan. Mana pina panas pang bulan ini. Kayak terang bulan. Dan juga ketika ibunya sedang mengidam ingin memakan akan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah Ta'ala akan keinginannya itu di dalam mimpinya, sehingga keinginan sudah tiada lagi manakala ia bangun dari tidurnya. Jadi itulah orang-orang saleh itu ini. Jadi dunia ini ya kah, walaupun nya kada marasani, tapi sudah di dalam mimpi tadi. Lalu keinginan handak sesuatu nang di dunia sini kada ada lagi karena sudah marasani itu di dalam mimpi tadi. Kalau kita ni jaka bemimpi barang leh. Nah, kita ni kada suah lo bemimpi anu bermobil Alphard ya kan. Bemimpi barang. Ampih itu, jadi kada ada lagi handak kemudian kaya urang ya kan. Kaya ibarat anu tuh, anu napa ngarannya, dia guru tuh pakaian necis ya kah, sepatu nang larang, baju nang larang, tapi di mimpi itu kada ada lagi handak. Banyak apa hadangannya di dunia. Nyaman banar pang deh. Cuma mintu jar guru ya kalo lah. Ya kah? Bukannya sugih itu menjadi kemuliaan, kada. Dan bukannya miskin itu adalah hina. Jadi miskin kah, sugih kah, sama haja. Cuma nang mamandang ni urang dunia. Perbedaannya lain. Ya kah? Nah, ukuran mulia itu bukan di situ andaknya. Jadi lamun napa kaputungan kita ni ya kalo lah. Dak ibarat muha tu napa kah? Coklat kah? Pina habang kah? Pina hirang kah? Itu kadada jadi pandangan Allah. Nang dipandang Allah Ta'ala tadi amal, ibadat, hati kita. Nah, itu lah. Ya, artinya jangan terlalu jua maurus dunia, maurus awak ni nah. Seadanya aja, ya kah? Asal bersih, itu aja. Jangan jua mengkurisaan ya kalo lah. Nah, itu tuh. Makanya alhamdulillah, syukur banar kaya kita ni nah. Alhamdulillah, itu artinya Allah Ta'ala memberi rezeki lawan kita sesuai kapasitas kita jua. Lalu ujar Allah Ta'ala, nyawa kawa beribadat, kawa menuntut ilmu. Ya kah? Ini jar guru nang ngaran makanan itu, rasa itu itas butuh. Itas butuh. Butuh rakungan. Napa kah nang dimakan? Iya kah? Dia iwak sapat ha, karing. Atau napa? Anu, iwak samu, iwak padi sapat. Ya kah? Nang seikung napa? Kantaki, iya kah? Apalagi hamburger. Keluarnya sama kada? Sama ai. Sama pada itas butuh. Nah, itulah. Tapi nang lebih napa? Nang lebih banyak mendatangkan penyakit napa? Nang nyaman banar tadi. Ya, sesuatu nang nyaman, ya kah, nang nyaman, nah, ya kah, hadangi ja. Ya, bangun guring tu kena karingitan awak, ya kah? Ya, tamakan ni tadi pang. Kaya harayan nang makan samu biasa ai. Iya kah? Awak kuat-kuat, cuma darah tinggi. Masin apa? Iya. Nah, jadi keinginan sidin waktu siang tadi, ya kah, mangidamnya ngintu nah, habis sudah karena sudah marasani di dalam mimpi tadi. Coba kada bangangan ni, malaran kada kaluar duit. Dan ketika mendekati masa kelahirannya, ya kah? Nih, ujar Guru Kamarudin, ya kah? Lamunnya bini tuh, paharatan batianan, bagus ini rancaki ziarah, lawan rancaki basadakah, niatakan saja nang di parut. Mudahan inya katuju lawan urang wali, mudahan katuju basadakah. Karena amalan urang wali itu, ya kah, husnul khuluq. Ya kah, arti husnul khuluq itu, jar guru, pamurah kada pamarah. Urangnya sosial, nang kadua kada panyarikan. Nah, ini amaliyah orang-orang wali, ya kan lah. Dan ketika mendekati masa kelahiran sidin radhiyallahu anhu, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau dan balau. Jadi negara kita waktu itu, khususan daerah Banjar, itu masih lagi dalam kekacauan. Karena waktu itu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Nah, sidin lahir di waktu masa nang penjajah masih ada. Ada kita, alhamdulillah, lahir sudah merdeka. Kan bedanya tah, alhamdulillah. Ya kada? Sudah merdeka kaya kita nih. Nah, lalu untuk mendapatkan keamanan supaya jangan terganggu ini kita, maka kedua orang tuanya radhiyallahu anhu itu keluar dari kampung Keraton menuju kampung Tunggul Irang Seberang atau kampungnya, ya kan, Karamat Wali Lima, ya kan. Nah, menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu dari neneknya radhiyallahu anhu yang bernama Sofiyah. Dan di sanalah mereka tinggal untuk sementara waktu. Dipilihnya kampung Tunggul Irang Seberang itu karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Nah, jadi kampung itu Tunggul Irang aman daripada napa? Penjajah. Kanapa garang, jar guru, jadi situ aman? Karena ada walinya. Nah, itu pang pertanyaannya nih. Jadi orang-orang nang penjajah itu biar kacam apa, kalau di situ dasar ada wali, kada kawa. Kada kawa, pokoknya nang seikung batajakan itu sudah. Kalah di kita pamornya. Biarnya bersenjata. Ya kan, sini kada apa-apa ai. Nah, hal ini terjadi karena adanya seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu bin Tuan Guru Haji Zainuddin yang tinggal di sana. Nah, ini orang wali ada. Alhamdulillah. Tidaklah mentabiatkan oleh Allah kepada seorang wali melainkan dengan sifat husnul khuluq, yaitu pemurah kada pamarah. Nah, lalu waktu itu kampung nang aman yaitu kampung Tunggul Irang Seberang. Karena ini kampung tidak pernah dijajah oleh para penjajah. Dan karena jadi aman di situ, karena ada walinya. Jadi lamunnya kita lihat tuh lah di satu daerah atau satu kampung kah, tapi jangan seorang merasa wali. Kada, maksudnya ini kan supaya tahu minta, ya kah? Han, pina aman aja. Maka nang ngalihnya tuh wali nang disembunyiakan Allah, itu nang ngalih. Ya kah? Laulal mastur ma burikal masyhur. Jikalau kada wali-wali nang disembunyiakan Allah, maka ulama guru nang dimasyhurkan Allah niscaya kada babarkah. Jadi harus tahu diri nih, ya kah? Nang dimasyhurakan Allah nih harus tahu diri, nyawa barakah urang nang wali nang tersembunyi. Jangan nyawa marasa, "Oh, mintu guru ai, ulun pang di kampung tuh." Ya kada ulun, ya kah? Ulun ni mastur jua, sakanya ngaran. Ya kah? Nah, ya kah? Kita ni apa ngarannya tuh lah? Anu, harapan tuh apa namanya, syafaat banar lagi, ya kah? Lamun baibadah ini kadada kisah ibadah kita, ya kah? Nah, lalu mencintai urang wali, cinta kepada urang soleh, ya kada? Nah, di antara cinta tadi yaitu manolong, paling minimalnya kada mangganggu. Mintu kalu ujar Nabi lah, "Wala takun khamisan fatahlika." Lamun nyawa jadi urang alim kada, ya kah? Jadi murid nang bakitab kada, jadi pendengar setia kada, ya kada? Nah, cinta kada jua. Nah, maka ikam ujar Nabi binasa. Mah, binasa lah ujar Nabi. Coba, lamun Nabi manyambat binasa, fatahlika, kada kawa dasar ujar binasa. Imbah nangapa nang kita kawa? Nah, kada kawa misalnya cinta barang. Maka modal utama dahulu dan termasuk kewajiban hati kita yaitu cinta kepada orang wali. Itu termasuk kewajiban hati kita, ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, lalu karena di kampung Tunggul Irang seberang ini kada pernah dijajah, karena alasannya di situ ada urang wali. Pokoknya pabida urang wali di kampung situ nah, tapi nah tentram haja. Cuma urangnya kada katahuan jua. Ya kah? Nah, karena adanya Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu nang ini, sidin ada di Tunggul Irang ini pada tuannya daripada guru, ya kah, Badruddin, ya kah, Ibad Guru Rasyad. Nah, ini wali lima jurang. Dan ketika dilahirkan radhiyallahu anhu ke dunia dari parut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam Arba, tanggal 27 Muharram 1361 Hijriah, atau bertepatan dengan tanggal 11 Februari 1942 Miladiah. Jadi hari kelahiran itu kita maambil napa? Hah? Tanggal lawan bulan Arab nang bujur hitungannya. Karena lamunnya tanggal nasional tu beubah-ubah. Lain anunya apa, putarannya beda. Nah, itulah. Kalau pina misalnya kita lahir bulan Muharram tanggal berapa, tanggal lawan apa? Lawan apa? Tanggal lawan tahunnya, tahunnya. Ya kah? Nah, tapi dengan apa? Miladiah. Ya, Hijriah tuh. Hijriah. Tanggal Arab, jaka bulan Ramadan tadi lahir. Nah, berarti ultahnya bulan Ramadan. Ambil napa? Nah, kaya almarhum guru kita ya kah? Sidin meninggalnya tanggal 5 Rajab. Nah, berarti kan bulan Rajab ngarannya minta. Kada nang bulan nasionalnya tuh kada. Kan nasional tuh bisa berputar mintu nah. Ada takana Agustus, ada takana Februari, nah kan mintu. Nah, kalunya ini Hijriah tuh kada berputar. Ya kah? Atau misalnya apa, haul kuitan, ya kalo lah? Atau siapakah yang sanak? Jadi miitihinya inya apa meninggal dunia tuh dengan apa tanggal Hijriah. Jadi perlu dicatat tuh nah ya kalo lah, bulan Safar sidin meninggal tanggal 2. Jadi hidup 2 itu bahaul kan mintu. Nya ada nang batakun macam itu. Banyak nang mangarti kalu sidin. Maka jar ulun laki pian meninggal bulan Ramadan. Kada mau pang ya kalo lah. Di luar bulan Ramadan. Nah, ya kah? Nah, masalah tanggalnya itu kok kurang lebih jua asal di bulan bamajuakan pang guru. Boleh ja asal bulan ngintu jua. Menang di bulan Ramadan misalnya, bahaulnya bulan Sa'ban, mau ya kan lah, limpat ngarannya. Kutika itu matanya radhiyallahu anhu hanya terpejam. Nah, bekijim. Ya kah, almarhum guru kita nih waktunya. Dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya. Kan bayi nang pada nang kita biasa tu pabilanya lahir, ya kah, mata nih ada babincalaknya lah. Lawan inya manangis suaranya nih. Nah, waktu di pangajian, ujar sidin, Kanapa jadi awak ulun nih nang kaya kadada gerak? Iya kah? Kadada tangisan. Dan awak sidin pun menjadi biru. Sampai-sampai ninik beliau yang bernama Salbiyah mangira adalah cucuku sudah meninggal dunia. Padahal ujar sidin, sidin langsung bakisah, kita waktu pangajian mendengar, waktu itu ujar sidin, aku diberi makam Allah Ta'ala, yai fana'u fillah. Sidin kada marasa ada wujud sidin lagi. Coba. Nya kisahnya mintu, urang nang kawa mandapatkan makam fillah itu uyuh dahulu, kada gagampangan mujahadahnya. Ya kah, ni kita bakisah aja mah ya kalo lah. Kita ni kadada nang pananya panau bujuran ya kah. Artinya saurang ni jauh banar kan mintu. Lalu anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung diberikan kepada seorang yang dipilihnya. Tak, tidak ada suara, tidak ada tangisan. Padahal ketika itu ujar sidin, aku di dalam keadaan fana'u fillah. Sidin kada marasa diri, diri ini kada marasa lagi ada, sampai arwah nenek tu jar sidin nah, diguncang sidin awak guru nih. Mati jua cucuku nih jar sidin. Memang tidak ada detik jantung. Kadada suara lalu-lalu. Ya kah? Lalu datang ai tadi tuan guru tadi mandangarnya kah. Artinya ini kan baparakan rumah di Tunggul Irang jua kalau waktu situ sidin. Lalu ujar sidin didoakan Tuan Guru Syekh Abdurrahman tadi, Haji Adu tadi. Ya kah? Imbah didoakan seorang wali tadi, maka beransur-ansur merah warna kulit sidin, ya kah? Dan tangisan pun ada mulai terdengar. Nah, himung banarnya kah si nini tadi, Nini Salbiah tadi. Berarti itu cucu unda kada mati. Han urang leh. Seperti perkataan Syekh Saman Al-Madani, "Alhamdulillah," ujar sidin, "aku dijadikan sebagai wali Allah di waktu aku di dalam kandungan ibuku, dan Allah pun menjaga aku." Nah, dasar, dasar, dasar memang sudah di dalam, ya kah, ilmu Allah Ta'ala nih. Bah pang kita nih, kita nih nah. Ya itu pang tadi jar ulun, kita harus baisi, basimpanan di hati cinta lawan urang soleh. Itu ja modal kita nih. Modal kita nih adalah mahabbah. Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan dengan orang nang dikasihinya, nang dicintainya. Dan kita ya kalu lah takumpul lawan sidin di dunia, takumpul di dalam surga pun terkumpul. Itu ai dah ya kalu doa kita nih. Iya kah? Maka ulun pian lah, kadang-kadang tapi wani jua pian mangisahakan sidin ni nah, terus terang. Kanapa yu? Karena ulun marasa asa jauh banar. Ulun katuju mandangarakan urang mangisahakan sidin daripada saurang mangisahakan. Asa kaya apa kah? Asa jauh banar gitu nah, ya kah? Jauh banar saurang nih maikut lawan sidin jauh banar, kadada enggak sidin ya kah? Ha? Nah, 80.000 sholawat sidin, kita banar jauh banar. Salawat napa? Apalagi mun bagawian ngini, epan ja salawat. Basalawar kawa. Jauh banar. Nah, itu pang bukti kita nih lah. Kita membaca manakib tu paidahnya kawa, oh, kaini sidin. Saurang pang bah jauh banar. Ya kada? Nah, makanya ulun katapi wani pian mangisahakannya, tapi wani asa kayapa kah? Asa ngalih itu nah. Ini jauh banar ya, mun mamandir ini nyaman ai ya kada lah. Ya, harapan tu dapat syafaat sidin ya kada lah. Nah, mudahan kita barataan dapat syafaat sidin. Nah, dua urang wali tadi lalu mulai ada tangisan ya kah. Nah, lalu dimandii nah kaya biasanya kah. Akan tetapi tiadalah radhiyallahu anhu itu mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau ia mengisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Jadi sunnah pabilanya si bayi ngini ditasmiahi kah, ya kalo lah, barii ya kah liur tadi urang soleh tadi minta, ya kah. Nang anunya haja ngini nah, jangan nang dahak-dahaknya ya kah. Kawan ya kah, barakah bujur nih. Nah, nah, kah, nah. Ambil barakahnya tadi. Atau kita bailang lawan tuan guru ya kalo lah. Guru udahiakan anu, apa ngarannya, muntung anak ulun, bukaakan ya kah. Udahakan tuh jar sidin ya kah. Itu ja ya kah, asa ada hembusannya minta. Kan kacam itu tuh lah, nah, para sahabat-sahabat bahari kacam itu jua lawan Nabi. Nang ngaran maambil barakah tu mulai zaman bahari pang sudah. Nah, dan setelah beberapa lama diketahuilah bahwa radhiyallahu anhu mau ia menyusu kepada ibunya, manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya, yakni bukan mahramnya. Jadi, sidin manyusu lawan uma pun kada di hadapan urang. Ih, saking napa dijagaakan banar. Nah, dijagaakan Allah nih daripada katahuan napa urang bukan mahram. Mahram nikah, ya kah? Nah, dangsanak kada papa, ya kah? Dan adalah namanya radhiyallahu anhu ketika masa kecilnya yaitu Kusyairi, kemudian diganti oleh orang tuanya radhiyallahu anhu dengan Muhammad Zaini atas permintaannya radhiyallahu anhu sendiri, karena mengikuti nama seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Nah, ya kah? Jadi sidin maambil barakah ngaran seorang wali jua. Ngaran anak daripada Tuan Guru Haji Adu tadi. Lalu ai maambil barakah. Jadi Tuan Guru Haji Adu ini atau Haji Abdurrahman ini, ini adalah anu kai daripada Tuan Guru Kiai Haji Badruddin dan Tuan Guru Muhammad Rasyad. Nah, tetap nya pabilanya abahnya datunya singa, maka anak cucunya si singa jua maupun kambingnya kah. Nah, tetap ya kah. Ini bujur-bujur ya kalo lah. Mun mangarani anak ni bujur-bujur guru ja. Bagus lah ngaran anak ulun ngini. Ini, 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 ya kah. Ya guru bagus saja asal tadi Muhammad ya kalo lah, atau Ahmad atau Abdullah. Ujungnya, nama ujungnya jangan terlalu panjang jua ya kalo lah. Iih, nah, pokoknya maambil barakah seorang wali tadi. Bujur-bujur mintu, ya kah? Nang bagusnya tu mintu pang, ya kalo, nang paling bagus tu mintu, guru, ulun handak minta ngaran anak ulun bebinian misalnya. Iih. Kaitu pang nang bagusnya. Ni kada, guru ja. Nah, ulun guru ai ada pang ulun ni maulah ngaran kaitu nah, ada ampat ni lah. Kira-kira nang mana cucuk? Man. Ngalih sidin ja ya kalo lah. Nyuruh mamilihakan pulang. Nang bagus haja lawan pian guru ai, napa nah anak ulun, nah kan kaitu lah, ulun kada papa. Ni urang wahini pian kadang-kadang kada mau lagi maulah saurang. Jarang ada. Nang nah guru, langsung aja pian tasmiah anak ulun ngarannya si Anu, abah ulun ngaran si Anu, nang bini ulun si Anu ngarannya. Bisa sudah, cara pian aja. Jangan sajan Palui nya. Ii, ujar Tuan Guru, ihai jar sidin, ini ngarannya nah bagus tak. Bah, mun nang dibawa ampat buting ngaran guru ini, nih hasil napa? Hasil rapat pleno. Iih, bemamalaman handak guring lawan bini ya kalo lah. Anak kita ngini nah, nah sebuting pulang jar nang bini. Ada pulang nih aku mendapat ilham. Oh, ilham apa ilham ya kah? Nah, nang bagusnya itu tadi. Kaya bahari, ingat banar ulun, bubuhan mana, bubuhan Sekumpul, ya kah? Jadi, ini ngaran abahnya, ngaran umanya nih. Nah, kami minta ngaran hagan anak ulun, unjuk suratnya ngini. Kena nang maantarakan nih, ada sini mengarani, nah, di sini. Ngarannya di sini sudah. Nah, tetap apa nang dingarani sidin itu aja. Ada di antaranya waktu sidin syauk. Syauk tuh jar kita sidin pokoknya lawan Rasulullah tuh kacam apa. Lalu ada urang minta ngaran. Tulisakan sidin ai Muhammad Syauqi. Nah, sesuai dengan sidin hal ehwal waktu itu tadi. Untung banar ya kalo lah nang sampat minta ngaran lawan sidin tah. Insya Allah kada salah kalau sebahitungan gin. Orang wali itu tahu aja sudah. Ya kah? Nah, intinya tadi artinya kita kalau beisi anak tuh pilih, ya kah, ngaran nang bagus, maambil tapaul, ya kah, maambil berkah ngaran si anu, ngaran guru si anu, ya kalo lah. Dan di situ, ya kah, cuman kebanyakan tu pang tadi bapanjangan ngarannya, ya kah. Ini binian pulang uma, wan gurunya mana mata kaur sini. Siapa garang sih ngarannya ngini? Papanjangan ngini. Ih, ikam kaya sini ulah ngaran, ih guru ai jar. Ganti jar sidin. Nang nyata haja sidin nang kada kawa membaca, ya kah? Oh, panjangan ngini, ya kah? Macam-macam, ya kah? Kada usah. Nang nyaman-nyaman aja kalo lah. Coba, coba ada lah ngaran-ngaran sahabat tu ada nang ngalih-ngalih, kadada. Nyaman-nyaman berataan, kada ngalih kada ngarannya. Nah, Abu Bakar, ya kah? Utsman, Ali, ya kah? Umar, kada ngalih nah, kaitu-kaitu aja. Ini kada, ya kah? Muhammad pang anu pamulaan, tapi apa-apakah ngaran-ngarannya nang belakangnya tu nah panjangan. Ini maambil berkah anu guru aja, kaya pada anu kainya lawan datunya, ma panjangnya, mana kai mana datu pulang, isap-sapuakan kaya itu. Nah, bujur-bujur ya kalo lah, bujur-bujur mangarani. Nah, ya kah? Niat kita apa? Ya kah? Kaya urang tulak ka Kalampayan, ih, hai, bagusnya ngaran datu nih, Muhammad Arsyad. Nah, ngarani ai dah. Ujar nang bini, kada banyak ai, katuhaan, katuhaan pulang. Jangan mamandang ngintunya. Kita maambil barakah ngaran, siapa tahu dapat nadrah, ya kah, sidin. Innamal a'mal binniyat. Nah, kada tahu pang kena inya waktu inya sudah, ya kah, gana, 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 siapa tahu kena Datu Kalampayan langsung nang malajari. Hai, kada gagampangan, ya kah? Karena niat tadi handak maambil berkah, jadi masing-masing ja. Cuma disuruh nang bagus, nang ngarannya maknanya di apa, agama nang bagusnya kah kan ngintu. Dan lagi di antaranya, ya kah, sedikit lagi lah. Ini baca-baca ja kita. Yaitu seorang yang cerdas atau pintar semua fan ilmu dikuasai sidin, baik ilmu zahir ataupun ilmu batin, tidak terkecuali ilmu alat seperti ilmu nahu dan sorof dan mantik dan balaghah dan tajwid maupun ilmu arud. Ya kah? Ilmu arud tu tentang timbangan syair, itu ilmu arud ngarannya. Dan kecerdasannya di dalam memahami ilmu sangatlah tinggi. Ilmu zahir dapat dihubungkannya kepada ilmu batin, bahkan ilmu alat sekalipun dapat dipahamnya menjadi ilmu sufi. Semua itu menunjukkan bahwa itu adalah seorang at-tabahhuru fil ulum, yakni ilmunya seperti lautan. Nah, ya kah? Padahal nang dibaca sidin kitab nahu, tapi uraian sidin menuju ke Allah Ta'ala. Nah, coba ngalih ngintu kada orang alim. Ya kah? Nang jaa li ma'nan. Nah, ya kah? Nahunya nih. Ya kah? Jaa li ma'nan. Itulah. Jadi memang nang dipandir sidin itu, nang diajarkan sidin memang tauhid. Ya, apa namanya, anu, ilmu alat seperti nahu, sorof, tapi sidin kawa memasukkan itu tadi kepada pahaman-pahaman ahli sufi. Oh, itulah mun kada orang nang diberi Allah Ta'ala ilmu nang luas kada kawa. Jangan kita nang biasa aja ya Allah, ke situ aja memaham, kada kawa. Dan lagi radhiyallahu anhu adalah seorang hafizul Quran, juga hafiz beberapa matan ilmu dan kitab-kitab agama. Jadi kalau Najrumiyah itu nah, al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa li ma'nan. Itu hafal sidin. Alfiyah hafal ya kah? Hah? Mun kita Alfiyah kada sampat mahapali, sadikit aja hafal ya kah? Man, ada gampangan 1000 bait, 1000 bait, ya kah? Ya itu tuh pang tadi, ya kah? Pokoknya semboyannya, ujar Guru Bakri, ya kah? Bercerminkan kitab, bertongkatkan pensil. Nah, itu orang sekolah ta. Ini kada sekolah, orang HP aja. Ada kisah kaya apa gini, ya kah? Kaya apa handak dapat ilmu. Di antaranya matan Alfiyah, nah tadi, Ibnu Malik dan Tafsir Quranul Azim lil Imamainil Jalilaini, yakni Tafsir Jalalain, dan kitab Bajuri Hasyiah Fathul Qarib. Ya kah? Nang kita baca fikihnya adalah, nah, itu Hasyiah Fathul Qarib ngarannya. Sedangkan guru-guru ta'lim dan guru-guru tabarruknya itu amatlah banyak jumlahnya, yang menurut radhiyallahu anhu hampir mencapai 200 orang guru. Kita paling puluhan aja ya kan lah, paling banyak sudah. Di antaranya adalah Alimul Allamah Al-Qutub Sayyid Abdul Qadir Al-Bar dan Alimul Allamah Sayyid Hasan ibni Muhammad bin Al-Masyad dan Alimul Allamah Sayyid Hasan bin Muhammad Fada'ak Al-Makki. Nah, dan Alimul Allamah Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki dan Alimul Allamah Syekh Zakaria bin Abdussalam bin Abdullah Bila. Abdullah Bila, nah, dan Alimul Allamah Syekh Yasin Al-Fadani dan Alimul Allamah Syekh Ismail Yamani radhiyallahu anhum. Dan dari mereka itulah banyak mendapatkan sanad dan ijazah ilmu dan amal selain dari guru dan murabbinya sendiri. Jadi ilmu pun perlu ijazah. Ya kah? Supaya napa? Supaya ilmu nang disampaikannya tadi ada pertanggungan jawab. Jadi nang balajar nih, nang balajar nih nah, ya kah? Nah, taumpat di situ tadi, jak ibarat rantai tuh sambungannya situ. Guru sidin, guru sidin, guru-guru sampai kepada pengarang. Nang ini nang ngaran ilmu nang mu'tabar ngarannya, ilmu nang kawa diperpagangi. Kemudian amalan pang mintu jua, amalan nang dari guru tadi. Ya kah? Nah, kada boleh amalan seorang tuh, apalagi mencari di Google, ya kah? Halo Ustaz Google, ya, apa amalan sugih? Ujar Ustaz Google-nya unda gin susah jua. Sebenarnya. Alah, jadi nang kawa diperpagangi itu nang ada beisi sanad dan ijazahnya itu kan berarti. Jadi kita kada apa-apa, kita betakun, ya kah, anu pian lulusan mana, ya kah, guru pian siapa, bagus ai. itu apa jua sambil bagagayaan kaya kalau dah mana batakun mana deh. Kada nang supaya napa tah. Nah, jangan sampai tertukar, ya kah? Kucing dalam karung, ya kah? Nyaman ja wahini pian kada ngalih. Ya kah? Babulang tuh ini nyaman banar tuh ini. Kawa belajar di Google kan ada. Ya kah? Pasang ai ya kalo lah. Napa ngarannya? Jubah gamis lu hanyar jubah. Gamis, jubah, selendang, ini tadi nah, ya kah? Kada ngalih kada, ya kah? Wah, unda Habib misalnya, kalau pas datangi buhannya. Ya, ngalih ya kah? Nah, coba. Jadi dasar sidin urangnya dasar cangkal tadi menuntut ilmu, ya kah? Dan lagi senantiasa sidin bersifat qanaah dan sifat wara dan zuhud dari dunia. Dan adalah ia radhiyallahu anhu itu selalu tawakal kepada Allah Ta'ala, namun tiada ia meninggalkan akan usaha ikhtiar, karena usaha ikhtiar itu tidak menghilangkan sifat tawakal, bahkan disuruh di dalam agama. Tetap ai nang ngaran tawakal tu ya bagawi, ya kah? Nah, wa idza azamta fatawakkal 'alallah. Lamun nyawa handak sesuatu nang dicita-citakan nih, nah, tawakal lawan Allah. Tapi digawi kan minta, ya kah? Kada digawi, no. Digawi kada digawi-gawi kacam apa ya Allah. Dan lagi setengah daripada karamat radhiyallahu anhu sebagaimana yang dikhabarkan oleh beberapa orang jamaah haji, di antara Tuan Guru Haji Khudari, meninggal di sidin lah, dan Tuan Guru Haji Ahmad Bakri, bahwa keduanya pernah melihatnya radhiyallahu di Makkah Al-Mukarramah pada waktu keduanya menunaikan ibadah haji musim haji yang berbeda, padahal ketika itu sedang berada di rumahnya di Martapura. Jadi urang wali tu kuasa ka mana-mana. Nah, nyamannya leh. Nyamannya. Nah, ka mana kah ya lah. Tapi pang jua ya lah sidin mujahadah sidin uyuh. Nah, gampangan lah. Dan lagi setengah daripada perkataan sidin, yaitu, wahai sekalian muridku, hendaklah kamu selalu memandang nikmat Allah agar hati kamu selalu gembira dan bersyukur. Nah, ini guru melajari ya kalau lah. Di sini jangan sampai kita nih memandang bala. Pokoknya nikmat aja supaya hati nyaman, pikiran nyaman, lalu kawa bersyukur. Dan janganlah kamu suka memandang bala karena berakibat kepada kesedihan sidin. Oh, kada gampangannya kah? Jadi cari celah nang supaya kawa bersyukur tadi. Dan setengah perkataan radhiyallahu anhu, yaitu hendaklah kamu mencari ilmu agama dengan syarat ilmunya dan gurunya dan amalnya harus benar, yakni ahli sunnah wal jamaah. Nah, gurunya nang dicari. Oleh sebab itu julun pin batakun, ya kalau ada salahnya jua. Jangan tapandang penampilannya kalau pin orang gila. Ih, babulang ya kah? Wah, ya kah? Ih, ini bah jadi imam ya kah? Ini bulang sakalinya hilang imam. Sakalinya di luar beruku. Nah, iya buhannya ini cocok banar dia nang di belakang maka menggunakan wali tadi. Sakalinya orang gila ya kah? Jadi ilmu dan amalnya adalah orang nang ahli sunnah wal jamaah. Sebab orang yang ahli sunnah wal jamaah itu akan membawa ke syurga. Nah, lamun amaliyahnya, ya kah, ilmunya nang ahli sunnah, maka membawa ke dalam syurga. Dan sedangkan apabila ilmunya dan amalnya dan gurunya tidak benar, yakni bid'ah dhalalah, akan membawa ke dalam neraka. Jadi kita yang memilih ya kan lah. Milih guru nang mana, guru almarhum Guru Bakri sidin wahini guru banyak. Guru tu banyak, cuma nang mana nang nyawa pingkuti nang dasar guru, artinya ya kah, nang jalurnya sama tadi. Ya, apalagi misalnya guru ngini manyambati guru kita, ya kalau dah harus diumpati gin, cuman jangan disariki sidin, biar di sidin situ katulahan seorang. Bapa seorang mah maumpati, ya kalau dah. Jangan, kada usah, ya kah? Masing-masing ja. Cuma kita jangan manyambati minta, ya kah? Inya anu, Apa ngarannya, nang ngaran lampu tu nah talalu nyarak lalu silau. Urang nang awam nih, ya kah? Kanapa urang awam ni lebih percaya inya? Kadang-kadang urang nang beilmu ni nang bisa kada percaya, nang itu antiknya. Karena inya merasa beilmu. Nah, di situ ilmu tu bisa mandinding, mandinding daripada kebaikan, ya kah? Nang bagus tadi lalu tadinding karena inya beisi ilmu jua. Jadi lamun kita artinya menganggap menghargai orang tu berat pang lamun kita beisi ilmu, ya kada lah. Tapi lamun kita kada beisi ilmu, biasa ai, kita biasa aja dan kita kawa menghormati orang tadi. Tapi lamun kita merasa beilmu, bah ya, ya kah? Nah, karena ada kita merasa mempunyai ilmu tadi, lalu kada kawa menghargai orang lain tadi. Jadi bahari jar sidin pesan sidin kepada, ya kah, murid-murid sidin, jangan sampai jar sidin, apa, urang kah sidin menyambati aku napa kah sidin, jangan diambil hati. Aku kada handak jar sidin, takutan aku akan terjadi napa, pertumpahan darah. Kada handak jar sidin, kada usah. Ya kah? Biar ja jangan balawan. Itu ja. Ilmu napa? Ilmu kada balawan itu tadi. Mun balalawanannya, wis kada kesah. Jadi misalnya urang, ya kah, manyambati guru ini dan sebagainya, badiam ja. Biar ja sidin, sidin nang katulahan saurang, ya kah? Atau doakan mudahan sidin bataubat, nah, mintu nang bagus, ya kah? Ini kada, bawa kancangan urat gulu, ya kada lah. Nah, kada usah. Jangan balawanan, mun balawanan tu ya itu, itu pang jadi akhirnya kena. Nah, ke situ gin lah, mudahan ada barakahnya kita dengan berkat manakib guru kita, mudah-mudahan kita berataan dapat syafaat sidin selama dunia dan akhirat, masuk surga bi ghairi hisab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وأهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وانفعنا من آخر بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك لحضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأجدادنا وجدنا وعصمنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم. ونخص بذلك إلى روح شيخنا زين بن عبد الغني، ثم إلى روح شيخ سلمان بن مولي، ثم إلى شيخ يحيى بن نور الدين، ثم إلى أحمد الزيني، ثم إلى روح Si Marsiah، ثم إلى Si Jafar، ثم إلى Si Jafar بن عبد، ثم إلى Si سلمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، واجعل الجنة مثواهم وموضعهم، واجعلهم فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من الشيطان، وحجابا لهم من الزنا. يا غفار يا رب العالمين، مغفرة مغفرة برحمتك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.